Tu te dépêches? Direction Régie. Ça, c'est les coulisses. Attention à la tête. Et la régie, avec, comme tu peux le constater, son point de vue imprenable sur le plateau. Ici, c'est le centre technique, on gère la lumière, le son. Par contre, on ne touche pas au bouton. D'ailleurs, on ne vient pas ici, tout simplement. Je t'aime en liberté, comme on tend au juste. Je t'aime en pureté, comme on fuit la louange. Je t'aime de la passion que je mettais jadis dans mes chagrins. Et de ma foi d'enfant, je t'aime de l'amour que j'avais cru perdre avec mes mots sacrés. Je t'aime des rires, des larmes, des pleurs de toute ma vie. Et si Dieu veut, ça c'est les artistes qui répètent pour demain soir. Plus encore après la mort. Surtout, tu te fais tout petit. Je veux pas de je problème. Chacun des sa place. Rires, des larmes, allez, des viens, pleurs on termine la visite. De toute ma vie. Et si Dieu veut. Il faut qu'il y ait une partie de toi-même qui les ait intégrées, même si ce n'est pas ta pure conscience. Déjà, l'aurore se lève. Plus de voix, trop rapide. Ah. Et trop de parasites au départ. Ok.
la même chose sans clignement non, Dieu et les mains qui tapent. Et prépare tes mains. Alors c'est l'aurore, c'est très beau, mais l'aurore, le soleil se lève. Le soleil se lève, voilà, le soleil se lève à court, pas à jardin. Donc tu regardes le soleil, tu le découvres à court. Voilà, le jour, la nuit. Les autres, envoyez-lui des ondes. La beauté insondable de ce paysage et la beauté de, du jour et la vie. Il se rend compte que c'est la réalité, il revient à la réalité. Donc t'es allongé. Ah oui, c'est vrai. Et t'es allongé, pas... Non. Il faut que quand tu te lèves, on voit ta tête, que le public te voit ta face. Tu as autour de toi des personnages qui sont les arbres qui vont s'éveiller aussi. Donc quand tu vas t'éveiller, tu es encore dans ton rêve. Ça et en même temps ton regard et sens sur ce que tu vois, sur ce qui se passe là où t'es. Tu sais, quand on se réveille, on sait pas où on est, quoi, tellement c'était puissant. Ok. Et c'est l'aurore. Ça marche. Je ferme le théâtre dans 2 minutes. J'arrive tout de suite.
Finally on my own, now I ain't got no more mask. Alone under the spotlights, now I feel free to smile. I've always felt too for myself, now I get rid of my shelf. I listen to this tiny voice whispering and says, "Top man, you wanna know how it'd be like? You can try it if you want. You wanna know how it feels like? Just go ahead down, take a shot. You wanna know how it'd be like? You can try it if you want. You wanna know how it feels like? Just go ahead down, take a shot. You wanna know how it'd be like? And I could show you if you want. You wanna know how it'd be like? Well, you could try it if you want. You wanna know how it feels like? Just go ahead and take your shot. Comment je t'aime. Comment je t'aime. Laisse-moi. Laisse-moi t'en raconter les façons. Laisse-moi t'en raconter les façons. Laisse-moi t'en raconter les façons. Je t'aime. Du profond de l'en... Je t'aime du profond de l'ampleur. De la hauteur qu'atteint mon âme. Lorsqu'invisible, elle aspire. Aux fins de l'être et de la... De la grâce. Et de la grâce parfaite. Je t'aime. Je t'aime. Comment je t'aime. Laisse-moi t'en raconter les façons. Je t'aime du profond, de l'ampleur, de la hauteur qu'atteint mon âme lorsqu'invisible elle aspire aux fins de l'être et de la grâce parfaite. Je t'aime à la mesure du besoin de chaque jour, à la lumière du soleil et de la chandelle. Je t'aime en liberté. En liberté, comme on tend au juste. Je t'aime en pureté, comme on fuit la louange. Je t'aime de la passion que je mettais jadis dans mes chagrins et de ma foi d'enfant. Je t'aime de l'amour que j'avais cru perdre avec mes mots sacrés. Excusez-moi, le texte, il était là, je l'ai pris. Ma robe. Votre robe. Celle que tu portes, c'est mon costume. Ah oui, j'enlève tout de suite. Ça n'a pas d'importance. J'aurai quand même que vous ne direz rien à personne. Ça va dépendre de certaines choses. Comment ça? Voilà ce que je te propose. T'as l'air de bien t'amuser avec ce texte. Tu prends plaisir, c'est bien. C'est un bon début. Mais c'est qu'un début. Le poème que tu as dans les mains, c'est un texte magnifique. J'ai pas envie de t'entendre l'écorcher. Alors voilà ce que je te propose. Je vais t'aider. Je voudrais que tu puisses sortir d'ici avec la sensation d'avoir respecté la passion de cette femme quand elle a écrit ces mots.
Après ça, je ne dirai plus rien. Et surtout, à personne. Promis. D'accord, étape. Moi, je veux bien faire comme ce que vous avez dit, il n'y a pas de problème. Mais je suis pas sûre d'avoir tout compris. Et puis c'est que des mots, c'est pas non plus... C'est que des mots? Mais écoute-les, ces mots. Fais-les résonner à l'intérieur de toi. Si tu crois que c'est simple, tu te trompes. Quoi? Déjà, tu pars mal. Tiens sur tes pieds. Équilibre. Bien. T'es un arbre. Tes pieds sont les racines. Regarde devant toi, tiens-toi droit. Tranquille, détente. T'es un arbre, mais t'es chewing-gum. Ok, regarde devant toi. Tu respires. Je veux entendre toutes les syllabes. Mâche-les, ces mots. Souffle. Tu démarres et tu savoures. Tu comprends? C'est comme ça que tu arriveras à capter l'attention du public. D'ailleurs, le public, il est devant toi. Hein? Pas maintenant. Mais tu dois en tenir compte. Et la chose la plus importante, il faut que tu saches à qui tu t'adresses. Ok, imagine. La salle est pleine. Le rideau se lève, grand silence, lumière. C'est à toi. Comment je t'aime? Laisse-moi t'en raconter les façons. Mais je comprends rien. Je comprends rien. Surarticule pas. Allez, tu dois pas laisser un seul mot sur la route. Vas-y. Comment je t'aime? Laisse-moi t'en raconter les façons. Non, je t'aime. Mais non, mais je t'aime. Je t'aime du profond. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. C'est pas facile à dire, ça, je t'aime. C'est compliqué comme déclaration, non? On dirait que c'est facile pour toi. Je t'aime. Allez, vas-y. Je t'aime. Du plus profond, de l'ampleur, de la hauteur qu'atteint mon âme, lorsqu'invisible elle aspire aux fins de l'être et de la grâce parfaite. Je t'aime en liberté, comme on tend au juste. Je t'aime en pureté, comme on fuit la louange. Je t'aime de la passion que je mettais jadis, dans mes chagrins et de ma foi d'enfant. Je t'aime de l'amour que j'avais cru perdre, avec mes mots sacrés. Je t'aime des rires, des larmes, des pleurs, de toute ma vie. Et si Dieu le veut, je t'aimerai plus encore après la mort. Bah tu vois, quand tu veux. Il y a encore du boulot. On va s'arrêter là? Ah, je peux garder les mots. D'accord, mais je garde la robe. Et qui voilà, le nouvel espoir du théâtre français, ça va? Je te dérange pas? Quel honneur, tranquille. Bon, écoute mon coco, on va commencer à répéter, donc si tu pouvais te barrer, ça serait cool, de toute façon t'es pas censé être là. Hein. Je suis désolé, je comptais pas rester ici. Non, d'accord, encore heureux,
Bon, et puis trouve-moi un truc à bouffer, quoi. Ça serait cool, j'ai rien trouvé, là, j'ai rien bouffé. Mais... Hein, t'es sympa. Merci, mec. Attention. Une luxation de la mâchoire. Tu te rends compte? Il n'est pas foutu d'être sérieux au bon moment. Mais qu'est-ce qui nous fait chier, putain? Tu l'as vu? T'as vu sa façon d'articuler? T'as vu? Tu l'as vu? T'as vu comment il bave? Il peut pas s'exprimer, c'est pas possible, putain! Évitez les épisodes d'ouverture buccale majeure pendant une semaine. Une semaine. Je sais vraiment pas comment on va se démerder pour ce soir. J'ai plus qu'à couper ces scènes, mais ça a plus de sens! Oui, je sais, c'est le petit jeune qui traîne dans nos pattes. Je vais quand même pas lui demander de rembourser la représentation de ce soir. Si! Je crois que j'ai une meilleure idée. Thank you.